Entre las sombras se cuela un rayo de luz fugitivo del sol que atraviesa las copas de los árboles. En el denso bosque se rompe el silencio con la hermosa melodía del trinar de los pájaros. Mis pasos se van aproximando al sonido que produce el agua de los arroyos. Observo el periplo de las hojas de los árboles como pequeñas embarcaciones sin destinos concretos. El olor de la tierra me trae recuerdos lejanos de otro tiempo. El aroma de la madera y la fragancia de las flores me transportan a mi niñez, cuando todo me sorprendía y descubría absorto los diseños con los que se viste la naturaleza. Mientras sigo mi camino, se esculpen en las piedras figuras misteriosas con las que mi imaginación vuela a mundos oníricos. A cada pisada me adentro en los territorios ignotos, con la sensación de que cuanto más penetro en el mismo vientre de la tierra, más cerca me encuentro de mí mismo. Pertenezco a reinos donde brota la hierba y en mi destierro me reencuentro por fin con mi verdadera patria. Observo el vuelo errático de las libélulas sobre el agua y absorto me quedo contemplando fascinado sus increíbles movimientos. Se ralentizan mis pensamientos y se disipa cualquier inquietud. Por un instante se desvela mi verdadero origen, el lugar de donde provengo. Se desvela mi auténtica identidad, lejos de la metrópolis. Se colma mi pecho de una paz inconmensurable, en absoluta comunión con los seres que habitan el bosque. Las hormigas se organizan para construir obras faraónicas. Las abejas se posan en los pétalos de las flores para descubrir los tesoros del néctar. Las nubes arremolinadas en el cielo van formando dibujos sin descifrar. Un espectáculo de luz y sonido lejos de la ciudad. El canto de un jilguero me invita a cerrar los ojos y tenderme sobre un manto verde de hierba. Se detiene el tiempo y encuentro al fin la eternidad, lejos de mundos de asfalto. En un río observo a los peces cómo se asoman a la superficie, quizás para adivinar otras dimensiones fuera del agua. Empieza a atardecer y hace frío. Las ranas en coros al unísono anuncian la entrada de la noche. Mientras vuelvo de nuevo a la ciudad, siento que algo en mí está cambiando. Me alejo con cierta nostalgia del lugar al que pertenezco, con el anhelo de un pronto retorno. Del lugar donde Dios habita en su luminosa belleza en cada criatura. Quizás los duendes y hadas salgan al anochecer cuando me vaya. Celebrarán fiestas nocturnas bajo el embrujo de un plenilunio de luna, y aunque no esté allí, quedarán mis huellas marcadas por los caminos frondosos, testigos del palpitar de mi corazón con la madre tierra. La noche envuelve el bosque de su mágica presencia. En la oscuridad se filtra la luz de la luna entre las copas de los árboles. Las cuevas que nos sirvieron de hogar se abandonaron. El hombre encontró su refugio lejos del bosque. Siento cerca a mis ancestros de otro tiempo. Ya es hora de descansar, después de una hermosa jornada, mientras me voy abandonando en un dulce sueño.